Wait lang. Reload. Chill. Meron dyan na, low health na. Bawas Sabi yun. ka dito. Kiraya. Yung sa'yo. Bawas yun. Yan. Ah! Last guy yung nandun sa ano. Boss! Wala akong buhay. Probe naman si ate eh. Last guy yung nandun sa ano. Bench. Dun sa... Wala tayo kakampi. yung nininig Kakampi niya kanina. ata yun eh. Gusto ko may isa Ah. tayo. Umiwalay yun. Footstep. Footstep. Ayun, first step. Na! Ayun, na-insta. Last. Robin. Step ate M. Sa kanan. I got supplies. Footstep ate M. Meron. Ganun naman ako. Si ate M hindi naniniwala sa akin.